No i synki... Wat? Ja dopiero wstałem, bo walczę z chorobą. Przepraszam, ale dostałem cynk od swoich ludzi podziemia, informatorów moich tajemnych, że jest rewolwer w Counter-Strike'u. Mówię, wódkę pijecie pewnie. Nie. Jest rzeczywiście, moi drodzy, rewolwer, R8 rewolwer, rzekomo jest OP jak skurwisyn. Wygląda spoko, zastępuje Desert Eagle'a. No i co możemy zrobić? Przetestujemy go zaraz sobie. Puścimy sobie tradycyjnego Dusta. Damy sobie nieszkodliwe boty. Albo niech będą łatwe boty i zobaczymy jak ta broń działa. To było po patchu zimowym, tak zwanej winter patch, zimowa aktualizacja. Nie wiem kiedy on był dokładnie wprowadzony, ale w każdym razie wydaje mi się, że to jest kwestia maksymalnie 1-2 dni. Czyli, że to jest albo dzisiaj, albo od nocy, bo wczoraj jeszcze o tym była kompletna cisza. Także no, zobaczymy po prostu jak to działa, z czym to się je, a czy to jest rewolwer, to tego się nie je. No i, bo słyszałem pełno głosów, że musi być znerfowany, że jest OP po prostu masakracyjnie. No, jakby nie patrzeć jest. Wygląda fajnie, fajny model. Wat? Czy mi się wydaje, czy ja właśnie zabiłem kogoś jednym strzałem w korpus? Ej, są dwa tryby strzelania w ogóle. Na prawym i na... Dobra. Czekajcie. Na prawym, patrzcie, na prawym strzela się tak szybciej. Jak na westernach, wiecie, ten kurek tak jeb. Można naprawdę niezłą szybkostrzelność wyrobić. A na normalnym, defaultowym strzale, na lewym przycisku strzela się o tak. I to jest strzał taki precyzyjniejszy. Kurde, ale faktycznie z tego co wygląda, broń jest bardzo silna, przynajmniej na tym strzale takim podstawowym. Nie ino, powiem wam, nie tylko i wyłącznie, bo właśnie strzeliłem go z tego prawego szybszego. Bo to wiecie, to chodzi o szybkostrzelność i celność na dalsze dystansy, ale powiem wam, że jak się na Digla mówiło AWP, przecież to jest pojebane. To jest... Co się tutaj dzieje? Is this a real life? W ogóle kury noszą jakieś kurtki. Ej, to jest zabójcza broń. Nie z tej ziemi. Niech no mi się jeszcze nawinie tutaj jakiś hopecek. Celność jak strzelacie z tego trybu takiego szybszego, że tak powiem, jest bardzo znikoma. Czyli do jakiegoś dystansu potrzeba 2 strzałów, żeby zabić, a z bliższego wystarczy 1 i to noga, ręka, korpus. Masakra. Masakra to jest po prostu. Przecież to jest... Widzicie, ale celność z tego strzału, z tego szybkiego strzału jest mała nawet na bliskie dystanse. No chyba, że ktoś nam wyleci centralnie na ryja, nie? No ale dobra, potwierdzam, jest taki rewolwer, który jest bronią, no jak na broń boczną, to jest tak OP, że... No nie wiem czy to jest... Jak on nie zostanie znerfiony, to przebalansowywuje w dużej części rozgrywkę. No bo to co się dzieje to jest... Bezsensowna się pomału staje AWP w takim razie. Już niektórzy z Diglem umieli takie cuda wykręcać, że przez całą mapę dostawałem gołę. No ja nie jestem jakimś prosem, wiadomo. Tylko wiecie jaki jest minus? Też szybkostrzelność jest niska, no ale... Przez pół mapy 2 strzały i po hopie to jest jednak... No to jest masakra. To jest masakra, moi drodzy. I to jest fakt. Jest R8 rewolwer, broń zabójcza niesamowicie.
Cóż mogę więcej na ten temat powiedzieć? Ciekaw jestem, jaka jest wasza opinia na temat tej broni, powiedziałbym, armaty ręcznej, która zastąpiła Digla. No, damage jest po prostu masakryczny. Także ja lecę. Jeżeli wam się podobało, jeżeli się dowiedzieliście czegoś nowego, nie wiedzieliście o tym, dajcie łapkę do góry i trzymajcie się i widzimy się niedługo i zobaczymy, jak się będzie sytuacja z tym Coltem rozwijała. Także